Kapan anak batuk pilek benar-benar butuh obat? Wajar khawatir, tetapi 80% batuk pilek anak disebabkan virus dan bisa sembuh sendiri dengan perawatan tepat. Segera bawa anak ke dokter jika demam lebih dari 38,5 derajat Celcius lebih dari 3 hari, menunjukkan tanda sesak nafas atau dehidrasi parah, mulut kering, popok kering, lemas ekstrim. Tetap pantau di rumah selama demam kurang dari 38,5 derajat Celcius dan terkontrol, anak masih aktif dan mau minum, serta tidak ada tanda sesak nafas. Obat OTC sama dengan pereda gejala, virus sama dengan istirahat dan cairan, bakteri sama dengan antibiotik dari dokter. Jangan kasih obat dewasa ke anak. Saat sakit, obat dari dokter seringkali pahit dan menimbulkan kekhawatiran akan efek jangka panjang. Nah, kini hadir Labatuk. Labatuk obat batuk alami, enak dan efektif untuk anak, tanpa rasa pahit atau kekhawatiran. Bijaksana sebagai orang tua adalah tahu waktu dan jenis obat yang tepat untuk anak.